Oke geng, kali ini saya ketemu lagi dengan AC yang sangat-sangat kotor sekali akibat kurangnya perawatan. Begini udara yang mau Anda hirup dari AC yang sangat kotor, lakukanlah perawatan geng, minimal 3 bulan sekali. Jangan sampai AC Anda seperti ini bentuknya, wis serang giadek. Filter aja kayak begini geng. Oke,